Hallöle! Jo, also wéi mer all wëssen ass deemnächst BlizzCon an fir déi Leit déi dat wëlle live kucke goen, awer net d'Méiglechkeet dozou hunn, kënnen hei en Ticket kafen fir dat online ze kucke wann et ebe souwäit ass. An déi Leit kréien halt och aner esou Belounungen, nennen ech se mol. Wann se esou vill Sue fir deen Ticket dann ausginn. Hei steet dat lo an Dollar, dat si 40 Dollar. Wéi vill Euro sinn dat? Ech mengen et sinn 30 Euro. Kann och sinn, datt et e bësse méi deier ass, keng Anung. An dat war mäin Handy. An wou war ech drun? Jo, fir déi Leit eben, déi esou en Ticket kaf hu kréien d'Méiglechkeet hei dat e puer mol ze kucken. Sech sou In-Game Goodies ze kafen, also nee ech mengen déi kritt een halt gratis derbäi, mee do drëms geet et net, mee et geet hei ëm den Goodie Bag. Dat ass halt cool fir Sammler sou zum Beispill wéi ech, ech sinn en zimleche Sammler a wann da sou eppes vu Blizzard kënnt, sou eng Lootbox am Fong, ass dat am Fong perfekt. De Problem ass, dass just d'Leit, déi deen Ticket do kaf hunn, och déi Këscht do kënne kafen. Wann ech dat richteg verstan hunn, ass déi och net wierklech gratis mat dobäi, mee déi muss een nach extra kafen. Ech ka mer net virstellen, dass dat ënner 20 Euro wäert ginn, wahrscheinlech souguer méi, plus Versandkosten kann dat souguer zu, ech weess net, 35 Euro kommen, ginn ech mol dovun aus, wat zimlech schäiss ass, well Deen Ticket hei, dee kascht schonn, jo, 30 Euro, da plus nach eng Kéier 30 Euro heifir, dat si schonn e puer Suen. Mee dass halt dat just fir fir déi Leit ass, déi och deen Ticket hunn, ass e bëssen onnéideg. Sou, jo, ech verstinn, datt een halt déi Ticketen do wëll verkaf kréien an dat doen ass och, dat ass am Fong schlau gemaach, mee. Ah ech weess net, ass net wierklech néideg. Ech mengen deen Ingame Goodies war schonn wär duer gaang. Also et misst een net nach dat heien exklusiv fir déi Leit man déi en Ticket kaf hunn, ass lo meng Meenung. An zemools well ech eben och e Sammler sinn, ass dat halt ultra schäiss. Sou jo, am Fong wollt ech dat just dozou soen. Schonn e bëssen onnéideg. Vläicht ginn et jo Nach aner Blizzard Fans déi dat sou gesinn, keng Ahnung. Wéi gesot, ech wollt haut just mäi Pefferkär derbäi ginn. Mir gesinn eis da bei engem anere Video. Bis dann, ciao an Äddi.